Yasiq tsawrganr nyiq jeq-eu garkawv arlawq. Siq-awr ganr-eu jeq-aq, ardzaeq maqbaw-a laer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aerluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar yahaw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Siq-awr ganr-eu jeq-aq, ardzaeq maqbaw-a laer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aerluf gar dur-eu mae. Aerkhawf ni, yawmuiq jeq-anr nae bimuiq dzaeqlar ni zmq-eu gharduq, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr jav-eu lof-aer, yawdoer jeq-anr nae bidoer dzaeq-ir ni zmq-eu gharduq, mirtsaq-anr nae dovlar-euq yasiq tsawrganr khawf ni jav nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-eu khoertav yasiq tsawrganr naeq-aer tafler-awr nae, lafpyaq lafmyav myav nya-awr nae, ghawqmya dzerdzaq-anr bi pav nyani jav ganq jav cu-eu mae. Aerkhawf ni, aqgeu gar nae oe-awr, aqgeu gar nae dovlar-euq nga laer aernya paq-aer-aq, yawduq baw ni-aq, nyiq tsanr jav taef nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu tsanr-aq, mirtsaq-anr nae dovlar-euq yasiq tsawrganr pyeuf-eu mae. Yaqkov deuvma 3 yawnyir 13-anr nae 16 lafkhoer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae de arlawq. Nawmaf lafkhoer tsawrganr anr-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq aqsur ghaq le. Tsawrhaq khoerghaq nuinanq nuiyu byan-eu yasiq tsawrganr anr-awr, yawmuiq jeq mrdov laf gar bimawr-awq. Nawmaf lafkhoer guvlar paq-aer ghae-eu myavnav nav-eu jeq hawr-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq anr nar, yasiq tsawrganr anr ma laer noeq-awr jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq-anr taq lavtsoeq. Khoerlof-aer ghae yasiq tsawrganr-aq, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr maqngeur-a. Mirtsaq-anr taf-eu, ciqshaq-anr taf-eu, naef-anr taf-eu yasiq tsawrganr mae. Myavnav nav-eu jeq hawr-eu yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq aqgeu gar jav-euq nar, tsoqsaq-eu jeq hawr-eu yawdoer ha ngeur-eu jeq khoergar dovlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq-anr nae dovlar-euq yasiq tsawrganr-aq heudeuq mae arlawq. Myavnav nav-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu, yawqhar yawqha yasiq tsawrganr anr ma laer noeq-awr nae jaqmyawf myawf-eu jeq, Yaqkov aer-eu heulof ghae yasiq tsawrganr-aq, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr maqngeur-a de. Aerkhawf ni, mirtsaq-anr nae dovlar-euq, ciqshaq-anr taf-eu, naef saqdaq-anr nae dovlar-euq yasiq tsawrganr mae laer Yaqkov aerkeuv taq-euq mae arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 5 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae de arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ciqshaq-eu nuikhanr-aq, muiq-eu saflar-anr baenae lavtsoeq-awr, muiq-eu saflar khawf ni, ciqshaq-eu nuikhanr-anr baenae lavtsoeq-eu mae. Nawmaf mrmawf-eu jeq mrnya ni, heu nyiq jeq luf tiqjeq tirjeq muir-eu mae laer. Yasiq tsawrganr oe duq maqngeur nar, yasiq tsawrganr dovlar duq nyiq tsanr tiq tsanr-aq, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr pyeuf-eu mae arlawq. Yaqkov deuvma 3 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawq. Aerkhawf, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr yawbae jeq-aq yawshawr mae. Khoeruqtaf, tsaqler dzoerler-eu jeq hawr-eu, ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan anr-eu uqtaf, yawmuiq jeq mr-awr myavpyawq huiqnyir maqtser-aer, yawmuiq janrgeuf-eu jeq maqanr-a. Aqduimaf-anr baenae yaerbof-eu tsanr baenae mawrlar-eu tiqjeq nar, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr-aq, yawshawr mae laer mawrlar-eu nga arlawq. Tsaqler dzoerler-eu jeq mr-awr ghawqshaq gaq-eu nuima khawf ni tiqbyan ni anr-awr, yawmuiq jeq par mr-awr nae myavpyawq huiqnyir khawf ni maqtser-eu gar mawrlar-eu mae. Hawr nae yawmuiq janrgeuf-eu jeq khawf ni maqanr-eu gar mawrlar-eu mae arlawq. Hawr nae aqduimaf yaerbof-eu gar par gui ghae taf nar aer ma. Heulof ghae tsawrhaq deuq-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq yayaeq-eu mae laer bofanr taq-euq mae arlawq. Aqmeq. Heugar yahaw-awr ya narhaq-eu tiq ghaq navnav arlawq, ngar yasiq tsawrganr maqanr nya laer noeq-eu taf nar arlawq. Yaqkov deuvma 1 yawnyir 5 lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae de arlawq. Nawmaf lafkhoer tiq ghaq nav yasiq tsawrganr teqluf nar, Miqyaer-anr shar-eu tsaq mae. Miqyaer aqyawf-anr bif taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr maqdaeq-aer ghawqmyani bif-eu mae. Heulof-aer bofanr taq mae de, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or. Nawr nae ngar sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq arlawq. Iqnan, nawr hawr nae ngar aqgeu gar-euq yasiq tsawrganr anr myaq dzaeq-eu jeq nya. Mirtsaq-euq yasiq tsawrganr lor. Maqngeur nar, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr laf. Yagaq-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf khoertav arlawq. Aqda Miqyaer nae dovle-euq yasiq tsawrganr zaluf laer ngar heulof-aer arsaq saq ma de arlawq. Yawqpov yawq aqduimaf parmawr dzoer maqsiq arlawq.